بوديز تو بيش في سنة عم بيروح بيش بيروح تاخد طلعة اثنين يعني روح ما شاء الله. Sport pierőlényi dan. Ugye se ремонтчули megérted? Корпи шахинз более 70%, 75% точно анализично, более 70%. А инзар отдельно первую линию, халя чахука 95% первую линию. Коммерция 100% налёт. Это полный блок. Уж полный да, 100%, может 95%. До третьей, четвертой линии общий объем халяч за 70%. Полис. Коммерция знах уже هنتعب يمشي ремонт غير شحبوش يشتوش. الحمد لله أقولتي هاي اللي ولا؟ في عائلات حضروا